Dwi'n bennaeth strategol ar ysgolion Ffederasiwn Capel Coed Elan, tair ysgol fechanwledig, a mae mwyafrif yn disgyblion ni yn bwydo i Ysgol Dyffryn Conwy. Fel penaethiaid, da ni wedi bod yn cael diweddariadau ar y cwricwlwm newydd gan Elan yn sgil ei gwaith fel ysgol arloesol yn y maes llythrennedd a chyfathrebu. Mae hi wedi bod yn diweddaru ni'n gyson ar y datblygiadau a hefyd ar yr meysydd dysgu a phrofiad a naws y cwricwlwm newydd. Da ni hefyd wedi mabwysiadu yr Let's Think in English, sef prosiect oedd yn mynd i godi safona llafared Saesneg o fewn y dalgylch a cynllun oedd yr ysgol wedi mabwysiadu chydig cyn i ni. Fel clwstwr, da ni wedi mabwysiadu'r cynllun rwan a da ni'n dod i derfyn y blwyddyn gyntaf o hyfforddiant fydd hynny'n digwydd bore dydd Iau. Felly, mi fydd gan y plant sydd yn bwydo Ysgol Dyffryn Conwy y sgiliau angenrheidiol sydd yn mynd i fod yn drosglwyddadwy i sawl maes dysgu a phrofiad yn y dyfodol ac sy'n mynd i harfu nhw ar gyfer i gyrfa yn yr uwchradd. Felly mae'r gwaith sylfaen cadarn yn ei le cyn iddyn nhw gyrraedd yr uwchradd mewn ffordd. Mae Elan yn bositif iawn a wedyn mae hi'n credu y plant ni ydy plant nhw y dyfodol a dyna sy'n arwain yr holl waith clwstwr arbennig sy'n mynd ymlaen. Da ni'n hynod o ffodus i gael y gefnogaeth gan Ysgol Dyffryn Conwy, ond da ni'n cydweithio'n agos fel clwstwr hefyd. A dwi'n meddwl bod ni mewn lle ffodus iawn bod gennym ni hwb o ysgolion efo'r Ysgol Dyffryn Conwy yng nghraidd y hwb yma, lle da ni'n gallu cydweithio bydd yn dysgwyr ni, cydweithio fo'n gilydd a parhau adeiladu ar y berthynas arbennig sydd gennym ni ar sawl lefel, a da ni'n reit hynna'n gynhaliol. Mae gennym ni sawl arbenigedd pwnc a maes dysgu a phrofiad o fewn y clwstwr. A dwi ag Elan fel hwyluswyr yn cydweithio'n agos gyda'n gilydd i fwrw'r gwaith yma yn ei blaen yn y clwstwr. Felly, positif iawn yndi, mae am di fod yn weddnewid mawr i bawb.